Sen ne ara buraya girdin la? Ha? Allah canına Mübarek. Müzik zora ciwanه ama ku te sade çiyan girdi. Xir hava. من تاي. هذا خد برنامج خب تفني لما يدري. Hazır. دي اه دي دي نشم برنامج. Bila. بعد جلا دنرم سه چهار ساعت چهار دی. Allah اجازه süper. Tini de xir. نه چه پون Şimdi Hakkari merkezde kar var mı Çiya? Yerlerde. Yok abi. Musa haber yapardı şimdi. Yok hacer merkeze. Yerde kar yok hatta ama. Yani sümbüle tek var. بنا دیگه اگه تا چاد داره اگه تا چاد داره.